atum matha tahai mane sining mate isi, mane dam me hun ason la film along paklang klang le padam dam me di lasonsi tin tahai lapen English pen sitame pulo ladak sitame troposphere, stratosphere, mesosphere lapen ke thermosphere, exosphere sitame dolo si exosphere abang kardom la-an sete sining ado ma pu lapen ke scientist aphan te komatsi selam lo lason latum ta amonit chot bo pusi pu. Lasi laso alam abang ke mainly lo si non two parts, laso two parts alam si ne abang than non dak abang duita si pudamji, isi abang ke scientist aphan komatsi selam lo lapen sining do ma ave ma pu apotsi pudam. Lasi first of all ne pangchengpo. Kachini ahormu kachini amonit pusi ne than dei, lasi non dak abang, lasi non abang 2024 an sitame le-etlo, lasi 2024 le-et an sitame non dak Karbi Anglong along abang ke mane kachini atum dopik lang non sitame sining adolang pusi kabisas sitame dolang ne chinidam-etlo non message nangpidun ateng ma comment nangpidun ateng pen sitame ne chinidamdetlo. Athe mane ke non itum 2024 an nanglerok an pusitame itum along kachinidamde atum ma la kelutdamde atum dopik lang si Karbi Anglong along kachini atum dopik lang non an pusitame lasi kepalu atum joi relo monit atum hedi. Lasi non abang ke laso apot chot kali kaprek kaprek sitame latum chini atum dopik tahai la kachini atum sitame. Lasi non itum dak abang kachinidam kenangsot lo lasi 2024 nanglerok an sitame itum sining pu abisas ma dothulang. Lasi sining pu abisas abang kopilo. Dak exactly ne pudam thip unlo ke scientist pu alam avelo jat pilo dak abang proof me kalo athe mane ke sining, lake sining masi ave lake. Sining pu ahormu abang ke, nangtum class 8 ma class 9 sitame charli longpo ma class 8 class 9 chot kali class 7 along, geography along pu-an sitame laso apot abang geography along sitame thanlap do lake not only science chot kali, kaprek geography sitame science pudamlo bon sitame geography subject sitame long dei class 7 ke. Lasi class 7 ahut pen sitame geography subject along sitame ladak ke, kosonsi, mane inghun lason kedo ma jat ma lapen ke kosonsi, lason lirjong atum theklong ma sining angsong sitame lasi. Sining angsong do ma ave ma pusi non dak ma chethan ne lasi kejut an sitame nanglang non lapen, kejut an lang pen le comment sitame pinon atum sitame chini pame kap pen le lasi non dak atum ma chethan apo mane ke, sining lalo. Lasi itum class 7 along sitame sining pu alam itum charli longlo. Lasi, pen an ke-ongdung atum sitame charli longlo mane, dak, school along sitame school along kedunpi aphan lo. Te school along kedun ke religion alam than them dei. School along kedun te lahai atum research kori, sedimentary rock tho. Lahai ke pini kaprek kaprek keklem mane volcano eruption tho lahai si charli mate geography along sitame ma kaprek kaprek, science subject along sitame doji. Lasi lason thaksi hadak ke religion alam ke vangve hadak ke kitia ta kitab along ke explain pilo hadak ke lasi religion abang side dovetlo lake kaprek lo hapu pen itum ka-believe pusi lake dovetlo. Lasi non itum dak abang chethan me ma lalo. Lasi charli than itum pi pusi hai ne detlo. Athe itum research pame ka buji me ka, mena chechobai be, mena chechini pame ka pensi alangtum sitame, kachini ma ahokpet ahormu kachini apotsi alangtum non pusi ma paphrang bom itum phurdun detlo jonghe tame itum hai ne. Lasi nangtum an sitame labang chini kenangsot lo jonghe sitame. Lasi jonghe kecharli ong atum sitame, kecharli pame ka atum te lahai research kori apotsi aphu along sitame lutpo lapen chini pame kaji lake chobai pu ahormu ta kali ne emena apot sitame proof pame ka lake chini pame ka lo ke. Lasi non itum sining pu alam chethan na. Sining pu ke itum class 7 along sitame thanlo. Alam nang ne non dak than apo koson sining do ma lapen blue color asonsi itum theklong ma. Lasi sining along ke itum dak English pen sitame pulo, ladak sitame troposphere, stratosphere, mesosphere pen ke thermosphere, exosphere sitame dolo. Lasi exosphere abang dak satellite kedo adim lo. Lasi satellite kedo adim lo abang ke, dak ke satellite sitame dolo, exosphere along ke space pusi itum pudamdet un lapen angsong sitame space pulo dak sitame. Lasi mainly abang exosphere alongsi, ladak, scientist atum sitame dak satellite sitame bibi lapen space station to halahai sitame sop sitame dolo. Lasi space station sitame itum chini amonit hala sitame next video sitame nangklang thaipo. Ma future video sitame lasi first abang ke lalo, mane angsong abang ke, ladak exosphere along scientist atum dak satellite sitame bilo non China atum sitame ladak, space along dam-etlo ladak pen alangtum non angsong space along research kori dampo lapen hong ko lai ansi alangtum, mane chesik bomlo. Lahai sitame sop dolap lasi haladak pen mai kaprek video along thanpo bon sitame exosphere alongsi, ladak abang ke dolo. Lasi first itum longle pensi pangcheng bon nang English pen koson ke-ir ma sitame. Lasi first itum English pen lang nangkokpo athe, dak, mainly abang ke ladak itum chini dam nangkokji. The troposphere. The prefix tropo means change. The troposphere is heated by the Earth's surface. The Earth is like a giant heater, warming the air in the troposphere. Si first ma lalo, troposphere. Troposphere along itum chini ma ko-ansi kangsam ma. Troposphere, 15 to minus 56.5 degree Celsius an sitame alangtum mane dak sitame, kangsam ma, itum lerok titit. Athe mane ke lake konatlo pulote, lake non itum dobom, chethe vangbom adim aphansi itum, dak ke, troposphere. Troposphere mane longle, longle area dak longle pen inghun an aphansi itum troposphere si pulo. Lasi troposphere longle pen inghun an te isi a-level lo ta, mane tomon ke angdeng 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 dum didi lasi. Ladak angdeng angdeng kedo lasi tomon, la troposphere angdeng sitame ladak, inghun an ke dak troposphere pusi itum irlo English pen sitame, lasi troposphere angmen pen sitame ladak ke itum chethe chevang un atomon si dolo, bonsitame lapen apar abang itum chethe vang elo. Lasi dak pen angbong chitim chit pusi men daksi ozone layer si me dolo, ozone layer ke ultraviolet radiation ke safe pulo itum dak skin cancer lahai palongle sitame angsong pen mane arni atur direct nang rot ili an skin cancer longlo im di, lasi sok ke palongle an sitame oxygen pen cheform si. That's what we're excited about, is that we see for the first time chlorine levels are definitely going down and ozone levels are responding to it. Mane ozone layer sitame cheform lo, so daksi non dak aeroplane kedamthu, helicopter damthu, lahai atum area ke ozone layer si dolo. Lasi ladak an itum pudam abang ke ladak ke troposphere pusi pupo, ladak an pudam itum ba troposphere si pudam kok ti. Athe mane ladak ke ingsampik pathan lapu itum angsong damte, lasi dam sitame un-e. Lapen angsong sitame itum dam sitame ladak pi apotsi borop atum mane angsong tui ong ingsam ong ti ma pu ladak lo. Lasi angsong dam ong phang ong vali, angsong dam ong ingsam ong. Lasi ladak borop la Himalaya anglong pusi achilun borop dolo lapen kaprek kaprek kangtui anglong koi pusi borop dolo. Lahai sitame a minus kangsam pu angsong damte ingsam bom, ingsam bom lasi Himalaya ma, Himalaya chot kali mountain area ma inglong jagat ma angsong kangtui kangtui jagat dote pusi ingsam chet tilo aber mem tel hai lo. Lasi angsong kan ma kangtui lasi la-an o kangsam sitame, lasi dak sitame borop sitame dokok tilo anglong chilun ong ke. Aber le ave sitame. Lasi lalo si example abang ke ladak pen sitame angsong damte la-an si kangsam thu la-an pathan lapu. Ladak pen sitame mesosphere along abang ke -2.5 to -86.5 degree Celsius an sitame kangsam do lapen ke. Ako angsong thermosphere along ke -86 to 1200 degree Celsius an sitame lerok ti. Athe mane dak ingsam phang ok chelar voi. Not only hadak chot kali la aber atum an sitame kangsam kephang ok sitame chelar voi ti. Minus pen ke plus bisi jet nang ho lason tilo mane stable be mane dam jam lo. Lasi kephang ok pu bisi phang ok jet kangsam bisi ingsam jet lason si dolo si matro stable ke itum along itum dak kangsam mane stable ke dak troposphere along chot. So, troposphere sitame non itum dak do sitame mainly ke la-an stable o-e bonsitame dak stable pusi itum hokam delo athe dak monit atum ke survive adim lo mate di kereng adim. Lasi ladak abang ke pen kangsam o pen phang o ti mane lit kok tilo. Lasi isi pen geography along sitame dak than laplo, not only science along chot kalilo. Lasi ladak pen last abang ke itum abang ke konat lo damte exosphere. Exosphere along ke ingsam si ingsam si lo. Exosphere along an abang ke. Lasi tomon a layer ke last lo. Lasi last sitame main consider abang ke ladak exosphere kali, thermosphere helo last lo pulo. Bonsitame dak ta pudam delo exosphere, exosphere satellite sitame, satellite ke biang biang lo. Bonsitame hadak abang ke ta ko-an lo me ko-an karklok mane kang ekdom pura phang ok hadi yo la-an mane tu 1200 degree Celsius an kephang ok si. Yo la-an sitame hopan ke phang ok saide lo, lasi lalo. Lasi ladak mainly itum non chethan ma angsong ma mo ke future video sitame thanpo bonsitame mainly itum dak chethan ma tomon kononsi angden doma pen kosonsi dak a layer layer ke doma sitame lasi tomon tame aphar aphar dom di lasi tomon ke aphar aphar do. Not only ekta aphar chot kali lasi i sining pu ke ave masi ave dak tomon aphar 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 along angsong dam johi angsong dam ta sining ba avelo. Ajak atum matha tahai mane sining mane isi mane dam me hun angsong la film along klang klang le padam dam me di lasonsi tin tahai lapen dam bol bu chaklok chaklok ti ta ta lason tin tahai ajak atum abang ke bonsitame mainly abang ke sining pu ke ave lake dam bom dam bom te lake space lo thangta avelo chek. Lasi example dak chiklo, chiklo tomon ave di itum chiklo le dam pulote dak abang ke itum hadak pen theklong ke pilo te black color pura itum aki-ik theklong lake. Non sa kilu theklong lelo. Oh, kopi pusi kilu theklong delo pute dak tomon ave dia pusi direct ki theklong lok lo space di. Itum chiklo ajap lun sitame dak ki theklongpo. Lasi dak July 1969, July 1969 sitame dak Buzz Aldrin lapen Neil Armstrong atum sitame dam di hadak sitame latum ke theklong lom lason lo black color si hadak consider lo lapen pirthe along at sitame latum sitame thanlo dak black color. Lasi dak pen proof me kalo mane itum angsong pen damte black color theklong. Lapen ke itum dak pirthe along pilo te itum blue color theklong. Lasi blue color theklong pu alam abang ke mane tomon aphar do pusi itum akilu color sitame theklong lok lo. Laso pusi itum akilu theklong lok lo. Just tomon ave itum direct space black color si itum theklongpo. Lasi lalo, lasi mane du sitame non 2024 an ke netum sitame chiningpo pu alam lo dak abang ke la mainly ba hetar sum sitame lasi hetar sum kali dia sitame nangkarjun thek atum aphan sitame lalo mainly ba chini abang ke lasi space along ke lalo lasi nangtum aphan sitame chini melo bonsitame lake itum along ke mane sining ke ave pu ke lake kave binong lo ke 100% lo ke nang he nangtum nangpu ajat pusitame lasi misunderstanding sitame dokok ti ajak atum pinan sitame ne dak sitame than dak lom di religion lake ekta side lo lake nangtum aphan sitame chi-believe vet lo chi-bisas vet lo lapen itum sitame follow nangji mane itum a culture lo lapen identity lo lake religion mane ke lake itum kaike sitame mane che-follow nangpo bonsitame itum chini nangji pu ajoine si itum research kori chot mate di ajak atum nang scientist matho jat matho lake misconception lake aning kipung ma kelang pame kake laso ajoine si alangtum sitame lason nangpudet ti. Lasi monit atum te buji pame ka, lang pame ka, understanding pame ka si adjust ahan sitame judge nangji. Ladak si alangtum konatsi chokchokche ma sitame, lasi so kejudge ahan sitame lasi kitap sitame pacharlilo si right decision pen thekji ahan si kitap sitame pacharlilo dei, mane konatsi keheno ma konatsi keme ma, lasi lason ansi men dak sitame thandaklo. Lasi la-an sitame nangtum la-an abang chini nangpo. Lasi non ne dak than abang ke isi ning pung dali jat dali nangtum aphan pachini alamthe abang lalo, bonsitame sining abang ave. Lasi example lalo, mainly abang ke sining puke lalo ave. Lasi lapen isi alam ne han karjun sitame dolang, lapen an sitame ne karju atum do. Latum abang ke mane scientist atum mate kusu ta mang theklo. Ma komatlo mang thek te scientist atum ta arnam si muna chot bojat bo si nangpudun pen an sitame religion alam arnam alam sitame pu dei.